Wi tori di wi e bari tide na dri dei wroko, di 16 dei fu oktober na yari 2019, na nationale zender nanga na nyunsu na ini yu oso kamera tapu na dri dei wroko neti disi. Un sabi na bigi grontapu orga den kari en Verenigde Naties. Èn na wan orga pe ala kondre ini grontapu de na ini memre fu en. Dus den man disi un sabi dati na go na fesi fu folku na ini heri grontapu. Dan den man poti sani san den wani du, ini Bakratongo den man kari en ontwikkelingsdoelen. Èn a wan fu den na fu sorgu dati bun skoro afersi de gi ala yonguwan na ini heri grontapu, winsi sortu kondre den e tan. Èn fu sorgu dati bun skoro afersi de, dan nanga leri a kan sorgu dati yonguwan ini den diferenti kondre kan teki leri, go na skoro, ontwikkel densrefi, tyari densrefi go na fesi, tron wan sani fu sorgu dati den yepi densrefi, ma owktu wroko tranga fu bow den kondre op. Èn den fasi disi ini na district Saramacca, na a pisi fu bun leri nanga bun skoro, mus sorgu dati den yonguwan fu na district Saramacca den no tan na baka moro, den kisi leri, den teki leri. Èn na districtscommissaris fu Saramacca, Masra Sarwan Kumar Ramai, tyari a pisi tori disi kon na fesi. Èn ini wan wroko makandra, makandra nanga na ministerie fu bai nanga seri, toerisme tori tu, dan den sorgu dati den seti training, leri gi den yonguwan disi fu na district, sodati den kan leri wan sani, den kan du wan sani pe den kan abi wan dei wroko, ma owktu dati den e lever den bijdrage na a go na fesi fu wi kondre tapu na a pisi dati. Den wrokomisi fu wrokoman nanga wrokomisi fu na bigisma oso Asiana, dan fu di na tori disi fu den money talks, moni, den man taki na tyow, no man kon tapu tafra. Dan den man disi of den wrokoman nanga uman disi saka wroko tide, omdat den aksi frantwortu fu na pisi tori disi. Èn den wani si a moni. Fu di den no man si a moni, den no sabi onten den o feni en, dan den saka wroko. Masra Ronald Hoogaard, na tiriman fu na wrokoman orga dape, dan ensrefi tyari kon na fesi dati a e begrijp dati den sma disi atibron de tapu den nownow de, want sani fu den sma no e waka bun. Èn a taki tu dati na ministerie fu Sociale Zaken ben mus wroko, ben mus sorgu gi wan oplossing na ini na tori disi. Wel, wan mofo ben meki, èn na mofo di meki ben sorgu dati den sma disi bo kisi a moni fu den. Èn dati no man, dati no go doro, dati no kon ete leki fa a ben mus de. Èn atibron sorgu gi dati, pe den sma disi taki nono, un no e wakti moro langa, wi wani si na tyow, wi wani si na kupila, wi wani si na moni fu wi, noso na wroko no go doro. Èn fu now dan un sabi dati baka wan benede nanga na orga, na wrokoman orga, dan na aksi kon tapu, ma wi owktu ben abi wan taki nanga Masra Ronald Hoogaard, un tyari yu go teki na taki dati. Mi no e gi den ongelijk, alleen den no wani arki. Den wroko ala den klimaattransitie. Jullie gaan niet werken? Nee, meneer. Waarom? Un wani a moni, den kon taigi unu pe a moni de. Sortu moni? A moni san un ben kisi, a 8000. Omeni yu kisi? 4700. Waar is de rest? Mi wani sabi pe de rest de, èn mi wani en. Na tra nyunsu san wi abi tu, na dati na ministerie fu Prani Tori, Kweki Tori, den wani sorgu dati yonguwan na ini na libi makandra feni densrefi, si owktu den wini san na prani, na kweki tori abi na ini Sranan, na agrarische sector, soleki fa wi e kari en. Wel, tapu na dei pe den e memre grontapu nyanyan dei, leki fa wi e kari en, dan den hori wan kon makandra, wan beurs, pe yonguwan fu diferenti skoro den teki prati na a beurs disi. Na a ministerie fu prani nanga kwekitori, fisitori tu, dan na taki na angri na ini den yonguwan, den wan wiki dati, zodat den kan go prani tu, den kan go kweki tu, den kan si den strati na ini na sector disi vooral den wini san de na ini gi wi leki kondre fu wi kan meki gebroiki fu den pisitori disi. Èn un sabi dati Sranan, wi e taki en tu dati bijna ala sani san e fringi tapu a gron, a man e gro, èn yu kan nyan fu en, yu kan libi fu en. Dati un mus meki gebroiki fu na pisitori disi moro fara, sodati wi yepi owktu grontapu fu si san wi man du nanga prani nanga kweki na ini na kondre disi. Na pisi fu district Nickerie, watratori, want fa a leisi e prani, landbouw e du nanga ala den sortu sani dati ini a district, watra e de fanowdu, èn so yu abi structuur na ini na district. Èn na overliggend waterschap multipurpose quarantaine project, OWMCP, dan bestuur mus seti fu sorgu dati den tori disi waka go. Na minister fu regionale ontwikkeling, masra Edgar Dikan, esde ben de na ini a district pe a ben abi wan ben ede nanga den man disi san mus seti kon, san mus sorgu dati na bestuur kon di mus tiri na pisitori disi moro finifini. Na gronprakseri ben de dati ini a fosi wiki fu a mun san e opo, dan wan verkiezing bo hori pe wan bestuur bo kmoto na ini, èn fu tiri na pisitori disi san no waka so leki fa a ben mus de, waardoor wan vertraging feni presi. Èn na gronprakseri de dati na verkiezing disi in plaats fu na fosi wiki fu na mun san e opo, dan den tyari en go na a fosi wiki fu december, sodati na pisitori disi kan seti. Na minister taki tu dati na ben ede fu esde ben mus sorgu dati den man disi na structuur dape ferstan ensrefi, wroko go miti na prakseri san de, sodati na wroko disi waka go doro so leki fa a mus de, na minister Pichi nyunsuman. Fu tide wi o bari odi baka, winsi ala sma wan switi dei, neti moro fara tamara, dan wi o tnapu dya baka fu pristeri yu moro nyunsu. Un tan bun.